Hola chicos, ¿cómo están? Hoy en el área del lenguaje avanzaremos un nuevo sonido compuesto o trabada. Veamos, ¿qué es lo que vemos acá, chicos? Vemos un dragón y él nos va a enseñar el sonido der, der. Ahora vamos a ver cómo suena el sonido del dragón, que es la der con la A, dra. Con la E, dre, con la I, dri, con la O, dro, con la U, dru. Ahora vamos a leer algunas palabras. ¿Qué dice acá, chicos? A ver. Cuadro, ladrillo, padre, Drácula, madrugar. Ahora vamos a leer nuestra oración. A ver qué dice. Sandra y Pedro colocan muchos ladrillos en el patio con su padre. A ver otra vez. Sandra y Pedro colocan muchos ladrillos en el patio con su padre. Gracias chicos por su atención. Chao.